โอเคชาร์จแบตเรียบร้อยวันนี้ว่างสตรีมนิดหน่อย อาจจะสตรีมได้สัก2-3 ชั่วโมงมั้งเดี๋ยวค่อยไปเล่นเกม Killing Floor กับเพื่อนวันก่อนว่าจะไลฟ์แล้วตั้งแต่ 4.2 มาแล้ว แต่ว่าแบบไม่มีเวลาไม่ว่างเลยก็เลยแบบทำเป็นคลิปตอนนั้นเปิดกาชาวันนั้นเลยทำคลิปเปิดกาชาไป และโชคดีมากที่ไม่หลุดเรทตอนแรกแอบเสียวนะถ้าหลุดเรทนี่สงสัยได้เติมแพ็กใหญ่แน่เพราะว่าขี้เกียจรอรีรันนะแบบใหม่ก็ไม่ได้สำรวจเลยคือช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาเล่น ไม่ว่างแล้วได้ฟูลินะมาแล้วตอนนี้เราก็เลยแต่เห็นลีกนาเวียมานี่แบบโคตรน่าสนมากเลยสงสัยได้ลองรอนาเวียแล้วตอนนี้เราเพิ่งกดต่อไปได้สัก3 โลนับจากฟูลีนาตอนเปิดนี่ทำคลิปไปแล้วแบบตอนแรกเกือบถอดใจแล้วเฮ้ย80ยังไม่ออกเลยกดไป81ยังไม่ออกอีกจะหลุดเลนไหมวะยิ่งไม่มีการันตีอยู่ แล้ว82ออกเลยโคตรดีใจมากเลยวันนั้นเนี่ยไม่มีการันตี ก่อนหน้าได้นูวิเลตไปตอนแรกถ้าไม่ได้คิดว่าจะเปิดนูวิเลตนะว่าจะเอาไอ้ที่ดองไว้เนี่ยไปกดฟูริน่าเลยคือตอนนั้นกลัวหลุดเลทมากแต่ว่านูวิเลตออกตรงเลทมานูวิเลตนี่โดนไป75แล้วฟูริน่าโดนไป82อาวุธนี่จริงๆก็อยากได้นะแต่ว่ามันเป็นโดนัทเขียวอะก็เลยข้าม ถ้าผมจะเปิดอาวุธจริงๆสดใสค่อยรอรีรันแล้วต้องดูกับก่อนว่าอาวุธมันจะมากับอาวุธที่ดีกว่านี้ไหม คือโดนัทเขียวกับโดนัทม่วงเนี่ยขึ้นแบ็คลิสต์ก่อนเลย แล้วแมปก็ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวไปเปิดแมปซะหน่อยเนี่ยจริงๆไอ้เควสเนื้อเรื่องผมก็ยังไม่ค่อยได้ว่างทำเท่าไหร่นะผมยังดองอยู่ที่ช่วงเริ่มของบทที่4ฉากที่4เลยตอนแรกว่าจะทำเควสเนื้อเรื่องหลัก 4.1 ให้จบภายในก่อนหมดแพทแต่ว่ามันไม่ว่างเลยก็เลยก็เลยสำรวจแมปเนี่ยวันนี้ก็อาจจะแค่สำรวจแมปแล้วก็ไล่เคลียร์เควส 4.1 ให้หมดแล้วก็เดี๋ยว 4.2 เควสหลัก 4.2 ค่อยหาเวลาว่างทำอีกทีเพราะทำรวดเดียวไม่ไหวแน่เควสหนึ่งน่าจะนานอยู่ต่อให้สกิปก็เถอะนี่แบบมีอ่านบ้างสกิปบ้างถ้าจะอ่านในเรื่องรวมผมค่อยไปหาในกลุ่มไปหาสปอยในกลุ่มเลยในช่องอื่นเนาะอันนี้คือเราพิมพ์ไว้ในแชทเผื่อมีใครหลงเข้ามานะ เราจะได้เข้าใจว่าไลฟ์นี้เราทำอะไร
เอาละเราไปสำรวจหน่อยเดียวมีบอสใหม่ด้วยผมผมต้องตีบอสนี้เพื่ออัพฟูริน่าเนี่ยเอาทีมชุดนี้ I've ป่ะ been waiting for you for ages. ไม่มี สวัสดีครับแหมเอ่อไม่ได้ไม่ได้แลกแล้วฮะคือแลกนาล็อกนี่เซิร์ฟอินเตอร์ก็ไม่ว่างเข้าไปเล่นส่วนเซิร์ฟไทยของกาวิตี้ก็ไม่ได้แตะเลย Shine down. ช่วงนี้คือแบบเล่นอยู่หลักๆเกนชินกับ Valorant นะแต่ก็มีไปเล่น Killing Floor กับเพื่อนบ้างอะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆเนี่ยคือจริงๆถ้าผมจะกลับไปเล่นแร็กนี่ก็ไม่พ้นเซิร์ฟอินเตอร์อะเพราะว่าเซิร์ฟอินเตอร์มันอัพคลาส4แล้วแต่เราก็ต้องแบบตามอะไรเยอะมากเลยจะปลดแพท200แล้วเหรอ โอ้คือเราไม่ได้ตามข่าวแร็กของกาวิตี้มาแบบนานมากคือเคยเข้าไปเล่นแค่ช่วงโคเบต้าแล้วก็แบบเล่นได้ไม่กี่วันเลิกไป แล้วไม่ได้แวะกลับมาอีกเลยแต่ก็เห็นว่าตั้งแต่กาวิตี้เอากลับมาเปิดนี่แบบแพทเริ่มไปไกลกว่าเซอร์บินเตอร์แล้วมั้งถ้าถ้าไม่รวมว่าอินเตอร์มันอัพคลาส4ก่อนเอ๊ะบอสนี่มันต้องดำไปตรงไหนวะเนี่ยหรือว่าตรงนี้วะน่าจะตรงนี้ อ่าผมน่าจะไม่ได้ตามข่าวแล็กมาวัน2เกือบ3 ปีแล้วมั้งแย่เลยนะแล้วครับผมเอาจริงๆนะ นอกจากเกนชินเนี่ยบางทีผมก็ไปเล่นวาโลแต่ว่าแบบวาโลก็แอบหมดอารมณ์เล่นบ่อยเหมือนกัน เวลาที่สกินโปรดไม่เข้าร้านค้า ดองพอยต์แล้วแบบไม่มาสักทียังเล่นอยู่3 ปีแล้วของ GTT IL 1 ปีมั้ง IL ผมน่าจะไม่ได้เข้ามาสัก2 ปีได้แล้ว คือช่วงนั้นผมติดเกนชินหนักมาก แต่คิดว่าถ้าผมกลับไปเล่น IL นะ ผมว่าผมอยากลองเล่นรูนในอิกนิชันเบรกอะเห็นว่ามันปรับบาลานซ์ใหม่แล้ว แล้วมีของลดคูลดาวน์อิกนิชันเบรกแล้วเอ๊ะอันนี่มันไปเข้าอุโมงค์ไหนวะ หาทางไม่เจอ หลงแล้ว รูนติดขี้อย่างโหด มันต้องมีหูอะไรเปล่านะ ที่ว่ามันลดคูลดาวน์อิกนิชันเบรกแล้วแบบสแปมรัวๆเลยอะคือสมมติว่าถ้าผมกลับไปเล่น IRO อีกเนี่ย ผ
ผมสนใจรูนไนอิกนิชันเบรกไม่ก็อาร์คบิชอปเหมือนเดิม แต่ว่าเห็นว่าอาร์คบิชอปใส่อะโดรามัสของแพงมากโดยเฉพาะหินคอสมั้งแล้วก็รอยัลจีเนซิสเลย ที่ชอบลองมานะ แต่ว่า GX MA ก็ยังคิดอยู่ หาทางไปตีบอสไม่ได้ มันต้องไปเปิดตรงไหนวะ เดี๋ยวไปสำรวจพื้นที่ใหม่ก่อนเดี๋ยวเสาวับตรงนี้ไม่ได้เปิดเลย ผมเล่น GX แล้วรู้ในบอสได้จับเลย GX เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะฮิตหลักๆ คือ MA กับ Cos Impact ใช่เปล่าถ้าจะไม่ผิดของไทยตอนนี้ MA รัวๆได้เหมือน IL แล้วครับแล้วของไทยนี่มี Enforcer ชูเลยใช่ไหมคือเราไม่ได้ตามของไทยเลย จริงๆ ถ้าตอนนี้นะอ๋อ MA ตลอดไป คลาสสี่มาก็ยัง MA อยู่ใช่ไหม อ๋อ ไม่มีแต่เป็นประดับสองข้าง OCP นั่นแหละ อ๋อ Illusion shattered. I see everything. เราก็ เดือนนี้เราก็น่าจะเติมเกนชินไป Battle Pass เองมั้งอ๋อคลาสสี่มาก็คอสอิมไม่ก็เคาน์เตอร์สแลชนะฮะว้าวโดดไปมา เติมของเซิร์ฟไทยหมดเป็นแสนเลยเหรอเนี่ย สุ่มไข่แต่ละทีนี่หนักเลยใช่ป่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะ ว้าวคิสตันเดี๋ยวพัซเซิลค่อยกลับมาแก้นะ GX SC Tangle Shot Ranger Ambo หลายอาชีพหมดเยอะหน่อย โอ้ยจุกนะเนี่ย
GX หมดเยอะสุดโอ้จะว่าไปนะ ก่อนช่วงนั้นคือแบบก่อนที่ผมจะไม่ได้เล่น IRO เนี่ยนะ ผมชอบบีสายแม็กนัสสุด แล้วแบบพอมันรีบาลานซ์มารู้สึกว่าแม็กนัสโดนมอนทุกชนิดก็จริง แต่ว่ามันคูลดาวน์นานก็เลยไปเล่นอะโดรามัสกัน แล้วของบีอะโดรามัสก็แพงมาก แล้วก็ยังสแปมโลๆไม่ได้ มั้งคือไม่ได้ตามเลยจริงๆ ตอนนี้กำลังเลนเจอร์โฟกัสครับ ถ้าจะทำก็ทำธนูรองเท้าเอกโซติกเลนเจอร์โฟกัสก็ฮิตอยู่มั้งมันแบบสแปมฟิวอย่างเงี้ยอันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาสำรวจเนี่ยดำน้ำเล่นหลงไปไหนไม่รู้แล้ว บีตอนนี้เล่นอะโดกัน มีอีกสายคนเล่นอีกก็คือจูเด็กคือมันสแปมรัวๆได้ใช่ไหม นี่ถ้าเรากลับไปเล่นนี่สงสัยต้องอัปเดตใหญ่เลยอะอัปเดตข้อมูลใส่หัวเลย นั่นนี่คือว้าวยืดหยุ่นโอเคพัซเซิลนี้ลงไปอย่างนี้ Hey! รู้สึกนะช่วงนี้คือ เราหมดหลักๆเกนชินกับ วาโล วาโลก็ไล่สะสมสกิน แต่วันนี้ก็หงุดหงิดสกินที่ชอบไม่ยอมเข้าร้านเลยต้องมาไล่ล็อกอินเช็คทุกวัน เซตเอ็กโซติกของไทย มับบวก13 50,000 บาท เท้า 15K บาท เสื้อ 30K บาท ปาก 190K ใครจะใส่ก็ใส่เลยผมใส่ของดาแฟน190,000นี่จุกมาก ยอม มันจุกจริงๆเลยเนี่ยพอได้ยินของราคาของเซลล์ไทย
โอ้ยติดอันนี้ราคามาแรกๆกล่องทำปากกล่องละ100 บาท100,000 บาทผมเนี่ยพอมารู้ข้อมูลแบบนี้ผมนี่แบบช็อกเลยนะเนี่ยจะเล่นเซิร์ฟไทยนี่คือต้องรวยจริงมั้ง Shine down. I see everything. Sharing my knowledge. Quietly now. Here comes the catch. แล้วถ้า GX นี่ของราคามันไหนเนี่ย คนจะเล่นเซนนั้นต้องขายไตขายตับขายดวงตา โอ้ my god เลยตอนนี้เราไลฟ์เกนชินแต่ว่าพูดคุยเรื่อง RO เซิร์ฟไทย ยอดเยี่ยมไปเจอเควสโลกเหรอเดินหลงมาเจอเควสโลกอีกถ้ายาวแบบอลานาลานี่ไม่ไหวนะเนี่ยซับไซของฟรีก็เล่นได้นะไม่ต้องตามพวกสุลต่านครับแต่ถ้าเข้าตีแล้ววันฮิตไม่ได้นี่จะโดนไล่หมด หรือโซโล่ Solidify. Torn to oblivion. คุณมีเงินสัก 5,000 ก็เล่นได้นะ GX แบบตบบอสได้ทุกตัวฮะเดี๋ยวค่อยกลับมาสำรวจแมปเนี่ยยังหาทางไปตีบอสไม่ได้เลยเราหลงมาขนาดไหนวะเนี่ยไปเปิด2 ว่าฝั่งนู้นเนี่ยคือตอนนี้มันอัปเดตด้านใหม่มาไงโอกาเทมฮาร์ดคอร์ชาเลนจ์หมวกเทมอาชีพเข้าStabilize. Order guide you.
ผม MA บอสได้5 ล้านต่อฮิตดาร์คคอร์11 ล้านว่าแต่เซิร์ฟไทยนี่แคปดาเมจมันเท่าไหร่นะ A chest full of valuables and a trove of potential clues. เซิร์ฟไทยแคปดาเมจเท่าไหร่นะ คือจำได้ว่าเคยตามข่าวของเซิร์ฟ IL มาคร่าวๆว่า IL แคปดาเมจมัน21 ล้านมั้งหรือ30 ล้านจำไม่ได้ แต่ยังไม่รู้เซิร์ฟไทยเลย แต่ถ้าเป็นเกาหลีนี่2,100 ล้าน เท่ากับจำนวนเงินที่พกได้สูงสุดมั้งGX Counter Slash มีคนทำบอสได้ฮิตแล้ว100M แสดงว่าแคป 2,100 ล้านแน่เลย ให้เดานะ ถ้า GX Serve นั้นสามารถทำ100 ล้านได้ เคาน์เตอร์สแลชแรงสุดนี่เรายังสำรวจไม่ถึงไหนเลยแหละเปอร์เซ็นต์เดียวอยู่โหสตาร์เอ็มเพลเลอร์เตะบอล2,000 นิ้วสุดจริงนี่เราไม่ได้ตามข่าว RO นานมากจนแบบ เซฟไทย 2,000 ล้านไปแล้ว เยี่ยมเลย ช็อกไปชั่วขนาดเลยตอนนี้ ทางไปตีบอสนั่นทางนี้ ข่าวนั้นเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่เล่าให้ฟังมากเลยเพราะแบบ ผมไม่ได้ตามข่าวมาประมาณ 2-3 ปีแล้ว แล้วแบบเซฟไทยกาวิตี้ไม่ได้ไปแต่เลยอะ มันไปไกลมากจนเราตามไม่ทันแล้ว เย้เราเจอบอสนี้แล้ว ช่องคุณวีแอสซิงอะช่วงนั้นผมก็ตามอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้ตามนานเลย More companions. KD 2 ใบ โหดมาก Illusion shattered. Stabilize. This is order. Fire hazard.
solidified. There is no escape. Temple of Wisdom. Yeah. ติดตามตั้งแต่เอกชอนสวัสดีครับผม โอ้เดี๋ยวนะ ล่าสุดแต่นั้นละหักไม้บอสไม้ที่3เจอธานาดอกธานาโอ้ดวงนิดดีเกิน ยอมใจ จะว่าไปเดี๋ยวคุณเดลที่เข้ามาดูแล้วเมื่อกี้นี่นะ ก็ ผมไม่ได้เล่นในช็อตมาประมาณเลิกเล่นมาประมาณ7-8 ปีได้แล้วมั้ง ถ้ากลับไปเล่นนี่สงสัยแบบของโกงเดี๋ยวนี้น่าจะเยอะ ในเวลาฟูลิน่าสิ ป้องกันคีดาเมจโอ้ทุกใบตกคาสตรีมโยม อ๋อป.6 จบปี 4ยังตาม ขอบคุณมาก แสดงว่าติดตามมาอย่างยาวนานจริงๆแต่ช่วงนี้คือผมก็จะเล่นหลักๆ คือเกนชิน แต่บางทีก็ไปเล่น Valorant กับ Killing Floor กับเพื่อน เล่นอยู่หลักๆ แค่นี้แหละ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นว่าผมไลฟ์เกนชินบ่อยสุดแล้วช่วงนี้ PB นี่ผมไม่ได้เล่นเลยแบบคือได้เล่นแค่ช่วงยุค NC2 อะแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นกาลีนาก็ไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ไม่ได้ตามข่าว PB เลยต้องใช้ของบอสไม่สิของดอกไม้นี่ เอาเป็นว่าเราหาถ้ำนี้เจอแล้วก็เจอบอสแล้วเหลียวเรซินมาค่อยมาตีใหม่ ฟูลีน่าเพิ่งเปิดได้ล่าสุด Next on the agenda. จะค่อยกลับมาสำรวจเดี๋ยวเควสโลก อันนี้ยัง ย้ายมา3 ค่ายแล้ว PB ล่าสุดผมย้ายมาใหม่ ID เดิม ID เดิมนี่ผมลืมพาสเวิร์ดไปแล้วแบบ ลืมตั้งแต่สมัยค่าย NC2 แล้ว ไม่งั้นคงได้ย้ายมาแล้ว เล่นตามแผนสิครับ Gather. Shine down. Unsolicited, and all the more valuable for it. เปิดเสาอีกสักหน่อยเนี่ย โอ้ยล่วง เยี่ยมเลย
เอ้าตกอีกเล่นตามแผนกันเลยทีเดียว One man's stone is another man's gem. แต่จริงๆ ช่วงนี้คือเราก็วัยทำงานไปแล้วแบบ ขนาดแค่จะไลฟ์เกมยังไม่ค่อยจะไลฟ์เลย แบบทำงานก็เหนื่อยซะก่อนแล้วก็นานๆจะว่างไลฟ์หรือทำคลิปทีแต่ส่วนใหญ่ก็จะวนเวียนอยู่กับเกนชินบ่อยกว่าเกมอื่น โอ้นี่มันแมปอะไรวะเนี่ยอัพแพดมาเพิ่งได้เล่น ก็เลยเคยคิดอยากเล่นนะเกมนี้แต่กลัวติดไม่ได้ใช่เกนชินมันเทรดของไม่ได้ถ้าจะขายคือมันต้องขายยกไอดีแล้วเดี๋ยวนี้เกนชินไอดีมันราคาตกหวบมากเลยตกหวบชนิดที่ว่าแบบไอดีตัวละคร5 ดาว C6 กับอาวุธประจำตัวอย่างน้อยขัด1เนี่ยขายได้แค่ 3-4 พันเองมั้งขึ้นอยู่กับตัวละครเนี่ย แล้วเติม C6 ตัวหนึ่งมันใช้เงินไม่ใช่น้อยๆ 3-4 หมื่นมั้งถ้าสมมติว่าดงซวยแบบหลุดเลททุกรอบยิ่งเปลืองเลย อายุเท่าไหร่ 40 ยัง อ๋อจะบอกว่าไงดี 3-4 แล้วอะ Illusion shattered. Everyone hold hands. ปาไป 34 แล้ว ก็ สมัยเติม X Shot เหรอ ตอนที่เล่น X Shot ผมน่าจะอยู่สักประมาณปี2 ปี 3 มั้ง ถ้าจะไม่ผิด ลืมแล้ว เกือบปี 4อะแต่ถ้าแร็กนาร็อกเนี่ยแร็กนาร็อกนี่ผมเริ่มเล่นวันแรกสุดนี่น่าจะตอนประมาณม.2 ตอนนั้นเป็นยุคใครเสียซอฟมั้ง Stabilize. แต่ก็แบบเลิกเล่นเลิกอะ Order guide you. Shine down. Commit it to memory. เล่นเลิกไปเป็นระยะอะ Gather. ค่ายเอเชียซอฟนี่ผมน่าจะเลิกเล่นไปช่วงประมาณไฮคลาสมั้งแล้วก็กลับมาอีกทีเป็นคลาส3เวล150แล้วก็กลับมาเล่นอีกทีตอนมันแจกตัวละครแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย There is no escape. แล้วเปลี่ยนมาเป็น EXE ก็ เซิร์ฟรีโวรอแอสการ์ดอยู่มั้งตอนนั้นที่มันโอนข้อมูลมาจากเอเชียซอฟแต่สุดท้ายมันก็ Solidify. โอนไม่ได้ติดบั๊กอะไรไม่รู้ ติดปัญหาอะไรไม่รู้ This ก็เลยเริ่มเล่น is ใหม่ order. ก็เล่นวอลล็อกจน150ไป2ตัวแล้วก็ ตอนนั้นก็เลิกเล่นไปเลย แล้วมารู้วิธี คือแบบตอนนั้นพอเล่นจน150ไปสัก2ตัวแล้วก็แบบเบื่อไปเล่นเซิร์ฟอินเตอร์ต่อเพราะตอนนั้นเซิร์ฟอินเตอร์ IL มัน175แล้วก็เลย Unsolicited, เล่นไป and all the moreแล้วก็ valuable for it. เลิกมาได้ สัก3-4 ปีแล้วมั้งถ้าจะกลับไปเล่น IL อีกนี่สุดเสียผมต้องกลับมาซื้อของใหม่หมดอะ ขายของไปหมดแล้ว There is no escape. I see everything.
คือแต่เท่าที่ผมจำได้นะแร็กนาร็อกเริ่มเล่นตอนค่ายเสียซอฟคือตอนม.2 แล้วก็ SF ตอนนั้นเล่น SF บ่อยด้วย SF แรก SF1 นี่ก็ตอนนั้นผมน่าจะมาม.6 มั้งอ๋อจริงคือตอนแต่แรกล็อกค่าย EXE นะพอแอสการ์ดเปิดผมเล่นวอลล็อกแต่เล่น2ตัวก็เบื่อแล้วก็เลยแบบ Shine down. แล้วพอย้ายมาเล่น IL ก็เริ่มเล่นวอลล็อกเป็นอาชีพแรก แล้วก็เริ่มเล่นอาชีพอื่นไปเรื่อยๆก็ชอบเล่นลูไนท์กับบีชอปสุดละ แต่ช่วงนั้นของมันน่าจะเป็นช่วงยุค OCP เฟื่องฟูใหม่ๆมั้ง มีเงินสัก70,000โหดเลย คุณสามารถเก่งได้ด้วย Who's our เงิน target ยังไง this ล่ะ time? ขอแค่คุณมีเงินยังไงล่ะ อันนี้เราไปจำมาจากสตรีมเมอร์กินชินช่องหนึ่ง แบบจนหลอนหูมากเลยคำว่าเงินอะไรไงล่ะ เดี๋ยวพัซเซิลนี้ค่อยกลับมาแก้แล้วกันนะไล่เปิดเสาว่าว Take it easy. เราเดินลงมาเนี่ยวะเนี่ย แล้วเราจะคุยอะไรดีนะ เอ็กช็อตไม่ได้เล่นมา 7-8 ปี ตอนนั้นน่าจะเป็นในอะไรว่ามัมมี่2มั้ง There is no escape. ช่วงมัมมี่2เกิดบั๊กอะไรไม่รู้ แล้วก็ไม่ตามมันเลยสายเวทเงินถึงก็สบายๆครับ แต่ไม่สนุกกับเงินในเป๋า นี่นะ แล้ววอลล็อกเนี่ยมันแบบ มันต้องเป็นเก่งเป็นธาตุมั้ง แบบถ้าลงทุนไปกับสกิลสายไฟ จะลงทุนกับสกิลธาตุอื่นก็ต้องลงทุนอีกมั้ง อย่างสายไฟก็คิมสัน สายไร้ธาตุโคเมดอะไรพวกนี้สายธาตุลมก็เชนไลท์นิงคือจำได้ราวๆนี้มั้ง และแต่ละสายก็ต้องใช้งบอย่างเยอะมั้ง เซิร์ฟไทยที่ผมไม่ไหวแล้วจริง
Stabilize. I will have order. โคเมด Illusion shattered. Inazuma shines eternal. Ha! Order guide you. โคเมดรัวๆได้ไลท์หลอดสุดจอก็เห็นรู้สึกว่าวอลล็อกโคเมดนี้คิดกันใช่ไหมแต่จำไม่ผิดนะ Certainly worth the extra mile. There is no escape. Everyone hold hands. สายโคเมดนี่ลงทุนกันเท่าไหร่นะ แจมทุกตัวแจมทุกบอสโหดทุกท่าน เพียงแค่คุณมีเงิน Shine down. อัพทีเกือบหมดตูด โอเค ต้องไปฟาร์มดอกไม้กับของบอสอีก Inactivity serves no purpose whatsoever. ผมคำนวณได้ฟังแบบคร่าวๆได้คำนวณมาแล้ว Gather. Hey! Illusion shattered. ได้เลยคำนวณมาเลย อยากรู้การใช้งบประมาณของเซิร์ฟไทยเหมือนกัน Everyone hold hands. อยากรู้งบประมาณที่ใช้เหมือนกัน ถ้าเล่นวอลล็อกโคเมน ให้เราว่าประมาณ100,000มั้ง แต่ถ้าขนาดนั้นที่คือก็จุกจริงนะ แค่เติมเกนชินเลยยังคิดหนักเลยช่วงนี้ เฮ้ย อะไรวะ
ห้ามทำถังระเบิดเนี่ยนะอ้าวแล้วเราต้องทำอะไร อ้อยิงประตูนี่หว่า อย่างนี้ โอ้ระเบิดที่สะดุ้งเลยเว้ย นึกออกละ ยิงบอลเข้าโก ห้ามโดนถังระเบิดอะไรวะ ราคาอ้างยิง เดี๋ยวนะอ่านครับบวกแลบต้องบวก10 ถึงบวก12แค่ค่าใบบวก12ใบละ 9,000 หูคาดุยบวกปาก19,000 เสื้อการบอส50,000 มัฟ10,000 เท้า40,000 ประดับ OCP 2 ข้าง40,000 ชาโดคอสสูงอาชีพ30,000 ไม่เน้นคอสสวยคาทา10,000 โอ้โหมาเล่นล็อกทำไมรองเท้า 40K บาท เพราะมันมีโอกาส ออกสกิลโคเมต30%หรือ35 Every Oh. day has its final day. Don't worry. ตายเครียดเลย แค่เติมเกนชินแพ็กใหญ่ 3,700 นี่เราว่าเราคิดแล้วคิดอีกแบบโคตรคิดหนักแล้วนะ ให้มาเติมแล็กแบบ ซื้อของใส่เป็นหมื่นงี้เราแบบจุกเลยอะ Boats are made for transferring commodities back and forth, and those that come across Liyue tend to stay a while. So it is where many things come to settle. คือแบบ Osmanthus wine tastes the same as I remember. กุมขมับเลย But where are those who share the memory? มีคนเติมมีคนซื้อ ใช่ แต่เราไม่ไหวจริง ผมบายครับ ผมก็บาย โอ้ยต้องทำไงไม่ให้หลังทำเบิร์นวะเนี่ย พอเจอราคาของเซิร์ฟไทยที่ผมถึงกับกุมขมับเลย ทำอะไรไม่ถูกแล้ว โอ้เชี่ยเอ้ย หัวร้อน ลืมบอก ผมยังมีอะไรอีกเนี่ย โ
careless. เซิร์ฟไทยมีของ NFS ของติด ID ครับ อันนั้น 40K มันเดลได้ครับ แต่ถ้าติด ID คงสัก 10K บาท งี้ถ้าจะขายก็ต้องขายยก ID สิแบบนี้ Nothing to fear. เชียร์พัซเซิลนี้ ก็มีแหละคนถ่ายเทเลิกเล่นนะ ขายยก ID กันเลยทีเดียว โอ้ย กว่าจะได้ Unsolicited, and all the more valuable for it. แต่ก็กลัว ID เขา มันซื้อ ID กันมันก็มีสิทธิ์ดึงคืนกันได้นะ เจอมาหลายกลุ่มแล้วแบบซื้อ ID แล้วโดนมือหนึ่งดึงคืนบ้างอะไรบ้าง เจ้าของเปลี่ยนใจดึงคืนบ้าง บิดบ้างเราเลย ถ้าเราจะเล่นจริงๆ เราก็เล่น ID เราเองนี่แหละ ไม่สนิทกันจริงๆเดี๋ยวค่อยอ่านนะครับ ผมซื้อไอรีเรนเจอร์เอมโบ20,000 เพราะว่าสนิทกันและเจ้าของไอดีเป็นตำรวจเลยไม่ก่อฮะ อันนี้ก็ถือว่าดีแล้ว Solicited, and all the more valuable for it. เควสโลกอย่างก่อนแล้วค่อยกลับมา ในดีมีตัวละคร10 ตัวเลยซื้อมันคุ้มนะ เพราะว่าถ้าจ้างเป็นตัวละคร เวล1 ถึง 185 มัน 7,000 ละต่อตัว โอ้โห ค่าจ้างปั่นตัวละครนี่แบบ ถูกเอาเรื่อง An
Evaluation test. Animal test 6308. Silence! ผมชอบมาบนดันเซนแลบกับโอกาสเทมชาเลน That's close enough. Stabilize. Let the mighty be humbled. Animal hypostasis emulation. Right now, emerge. Feeling lucky today? New punching. Right now. Show them. This is order. Gather. I'm always watching. Emerge. Right now. Enhanced animal module 75. Bow your head. The tides beckon. ถ้าเวล200มานี่สงสัยแบบ ตัวละ10,000 บาทแน่เลย Stretch your wings and raise a storm! จาก 7,000 ไปจน 20,000 แล้วเดี๋ยวนะ 10 ตัวถ้าตัวละ10,000นี่ 100,000เลยนะ มูลค่าดี โมโนไฟ อันนี้ก็แอบเห็นด้วย เล่นเองดีกว่า ถ้าจ้างนี่แบบแพงเนี่ย Stabilize. Now disappear! Adventure time! Teamwork is dreamwork! Huh? Let's get this show on the road! And voila! Order guide you. Solidify. Good dog. This. โอ้แป๊บเดียว6 โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย Gather. I'm going in. Booba, get them. Here comes the finale! Step right up! Disgusting. มันมีสมุดคูณขายนะ มีสูงสุด 200%แต่กล่องละ 200 อ่ะ กด1 เล่มอยู่ได้ 30 นาที เหมือนซื้อสปอนเซอร์ 2 ขวดกิน ดองไวเวลอยู่ 6 กล่อง Stabilize. Everybody stand back.
order. And voila! Gather. Teamwork is dreamwork. Step right up. Yeah. Yeah. Stabilize. Everybody stand back. Now disappear. Yeah. Order guide you. Teamwork is dreamwork. Eat this. ไอ้ทดสอบตัวละครนี่ ตอนแรกเคยคิดจะกดลินนี่ตอนรีรัน ไม่ดีกว่า มันเป็นตัวชาร์จยิงอีกแถมฟิกทีมไฟล้วนอีกไปกดลิสลี่ดีกว่า ตอนแรกว่าจะกดลิสลี่แต่ว่ารอลิสลี่รีรันเอารอบนี้มากดฟูรีนาไปแล้วสร้างความเสียหายชาตรี40 ครั้ง โอ้ ตายละแล้วตัวละครก็มีเล่นจำกัดอีก ต้องเล่นใหม่อีกรอบ เยี่ยม ไปแล้วครับ เจอกันใหม่นะ โอเคครับ โชคดีครับผม ผมก็ยังไลฟ์ไปเรื่อยๆนะ จริงๆ ผมว่าผมจะทำเควสหลักให้จบเนี่ย แล้วก็ค่อยลงสตรีมละ ขอบคุณที่มา ขอบคุณที่มารับชม เอ้นี่เราสิ่งหยานลองเล่นวะ Nice and spicy. ชิบละตัวละครที่ลองเล่นยาไม่พอใช้ จงลี่ฟาโว And you. Get them. ไม่ใช่ตัวละครที่เราใช้งานเองนี่มัน มีปัญหาเรื่องยียาจริงๆ มันให้ชาร์จตี40 ครั้งจะว่าตาย เอาซินเหยนมาหมุนเนี่ย สินหยานลองเล่น แล้ว คือสินหยานแล้วก็มีแหละ แต่ว่าไม่ได้ปั่น ไม่มีของ แล้วสินหยานมันใส่ดาบป้องกันเนี่ยนะ Gather. Nice and spicy. Pyrotechnics. I'm going in. Let's light it up. You're toast. Cut down. I once won this. Yeah. นี่เราสแปมหมุนตีไปเรื่อย You win. ๆสินเหยนหมุนตี Get them. Everybody stand back. Eat this. Feel the beat. ไพโลสินเหยน Stabilize. Let's light it up. Nice and spicy. I'm going in.
will have order. Solidify. Let's light it up! Everybody stand back! Huh? Eat this! แล้วก็ใช้สิญญาณ This is order. Gather. Teamwork is dreamwork! Let's lock! I will have order. You're toast! Pyrotechnics! Radioactive! Everybody stand back! This is order. I will have order. Solidify. Teamwork is dreamwork! You're toast! โอเค หมดเกลี้ยง พอดูแชทแล้วแบบ นี่ถ้าเรากลับไปเล่นแล็กเซิร์ฟไทยนี่แบบ เราน่าจะต้องเติมแบบถูกมากๆเลยอะเราก็ไม่ได้รวยแบบสุลต่านนานานะเขียนเลย คือถ้าเราจะกลับไปเล่นแล็กจริงนี่สงสัย IRO น่าจะเป็นคำตอบอะเพราะของมันน่าจะถูกกว่าเซิร์ฟไทยเยอะ แต่คงไม่ได้เล่นแบบของแบบระดับที่แบบหรูจัดๆนะ ของกลางๆน่าจะพอแล้วมั้งเดี๋ยวไล่เปิดเสาแถวนี้ก่อน เดี๋ยวเดินมาไปอีกเกาะหนึ่ง Gather. This is order. เขียนดำน้ำหนีแม่งเลย เอาละ เราก็สำรวจมาต่อ เดี๋ยว40เลซินแล้วก็ตีบอสอีก จับฟูรีนะ เปิดการชาเล่นในนี้ไหมสิ่งฟูรีนาก็ได้แล้วนะ แต่ก็เปิดไปสะสมโล ถ้าได้ฟูรีนาสัก42นี่น่าจะคุ้มเลย แต่จริงๆ40มันก็ใช้งานได้แล้วแหละมั้งอ้อแล้วก็ลืมอัพทาเลนต์ฟูรีนาด้วยอัพแค่สกิล E การติพอละ เสาปูบัง I
Stabilize. โอเคเล็งไว้สักประมาณนี้เล็งสักตรงกลางแล้วก็ยังไม่จบ Certainly, I will have order. Shine down. I see everything. บูลลี่แมวน้ำ โทษทีเราต้องการของอัพตัวละคร แล้วก็ทำอะไรต่อ Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share the memory? Another test subject. Fry. โอ้ยเสียเราหมดแต่พิมพ์แชทอีก เดี๋ยวค่อยกลับมานะยังสำรวจไปไม่ถึงไหนเลย อันนี้เราต้องบอกไว้ก่อน แค่เติมเกนชินแต่ละทีเราก็คิดหนักแล้วนะ ถ้ามีแร็กเซิร์ฟไทยซึ่งมันเติมเยอะอีกก็โหตายแน่หรอกดเลซินแม่ง เพราะไหนๆกาชาเราก็ได้ฟูดีนะมาแล้ว เควสบทที่ 4ฉากที่ 4เราเพิ่งเริ่มไงจะจบไหมเนี่ยเน้นเอาเรามาตีผิดบอสอีกเอาบอสอัพฟูลีน่าอยู่นี่ เอาตีหลักมา Are you going to hold a festival? เอาตีหลักมาแล้ว Next, if you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. Solidify. ไม่น่าเอาเย่หลานมาเลยนะ Fuse is lit. จริงบอสนี่มันธาตุน้ Gather. This is order. ำลุงนี้น่าเอาอะไรเด่นมา Share my knowledge. เอาทีมเก็บความประทับใจมา โอ้ย ดอก2 อัน นาฬิกา EM อีก แถมออฟลองเน่าบัดซกมาก ต้องจัดทีมหลังไว้แล้ว เอาอะไรเด่นมา The campaign begins. แล้วตีแฟกเล่นคำๆไป
มีพลังป้องกันอีกนะ 3.1 กับ 7.8 แม่งเลขอาถรรพ์เทียร์สูง โอ้โห เน่าเอาขยะ2 ช่องอะไรเงี้ย ไม่น่าเก็บ ให้ลงอันติแฟกเล่นสักรอบหนึ่งรอบอสเกิด นอกจากตีบอสแล้วเราก็ฟาร์มอันติแฟกแล้วมั้ง อยากแก้ของนิววิลเลจอยู่เนี่ย ตัวฮิวหมูต้องจีนละ Let Sure, the Lee. wind lead. จีนเรามีของใส่อยู่ ER แม่งโคตรล้นอะเราจะเก็บความประทับใจเต็ม10 ถึง 3 ตัวเลย ฟูรีนาชาร์ลอตนิววิลเลตเฮ้ย เกือบได้นามบัตรแล้ว Barbados, guide us. Settle down. Be sanctified. Silence. Wind, hear me. โอ้ยถอยป้องกันเน่าอีก อันติแฟกโดงหมาอีกแล้ว กว่าจะได้อันติแฟกที่มันใช้งานได้จริงๆนี่เราก็หมดเรซินไปเยอะเหมือนกันนะ เรซินอันนี้ก็เอาไว้ตีบอส อัพฟูลีน่า50/60 ไปก่อน AR 60เราจะทำอะไรก็ได้ตอนนี้อาบิดเราดาวครบอยู่แล้ว Solidify. There is no escape. I will have order. Gather. The Temple of Wisdom. Torn to oblivion. โอเค ทีมชุดนี้ เอามารับของ หมวกครีว่ะ เก็บก่อน ถ้าบวก4ไม่ออกป้องกันนี่เราว่าจะเอาให้เย่รันแล้ว แต่ถ้าบวก4เป็นป้องกันแล้วก็ให้ตัวอื่นใช้ โอ้ ฟื้นฟู อันนี้เย่หลันน่าจะพอใช้ได้ เราจะได้เอาหมวกคีย์เลดออฟเซตไปให้ตัวอื่น เย่หลันใช้พลังชีวิตพอดี ฟื้นฟู โอเค 1 2 3 4 ถ้าได้มูลค่าสัก 6 น่าจะแหลม อ
บวกไว้สัก12นะนาฬิกาชำนาญท่าแต่ออฟเนาอย่างนี้ ไม่อยากเก็บเลย คือตอนนี้เราจะหวังลงเชียร์อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แฟต ATK เนี่ยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนหัวออฟเซตเพราะนี่มันมีแค่1 2 3 4แต่อันนี้ก็1 2 3 4เหมือนกัน หวังมูลค่าอีกสัก3 ซับเราจะได้เอาหัวออฟเซตให้ตัวอื่นต่อ This realm หัวขี้ไม่ง่ายยากอยู่ if you ever had โอเค ลงขี้ดาเมจ1 2 3 4 5 ลงแบบกระจายบาลานซ์บวก16หรือบวก20นี่ลงแฟต ATK ได้ไม่เกิน1 ครั้งแล้ว Water comes in many flavors to the discerning palate. ถ้าหลบแฟต ATK ได้หมดนี่ก็1 2 3 4 5 While water from Liyue has an Oh, shit. enduring aftertaste. In Inazuma, the water possesses a depth of flavor unlike any other. Sumeru's water, meanwhile, has a rich and complex flavor profile, but it must be savored มัน patiently ไม่มีชิ้น to ไหน fully appreciate it. ไม่มีชิ้นไหนน่าย่อยสักทีเลย เราเน้นเก็บอาร์ติแฟกต์คุณภาพไว้เยอะเลย ก็เดี๋ยวค่อยฟาร์มอย่างอื่นไปหาไปเรื่อยๆ ตีบอสลงดันแฟกต์อะไรไป จะกว่าชิ้นนี้จะบอก20วะ เอาละแล้วเราทำอะไรต่อ เคลียร์เควสเดียวดองมานานละ I see the value in my own work, but I also see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine. I believe I will continue to take pride in fulfilling my duties. เอาละทำเควสจบแล้วค่อยลงสตรีมแล้ว เรายังเปิดแมปไม่หมดเลยเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทีหลัง แก้พัซเซิลก็ค่อยมาแก้นอกไลฟ์เพราะพัซเซิลบางอันนี้เราแบบ เรายังไม่ว่างด้นสดตอนนี้เลย เอ๊ะฟูริน่าเราเรียกขั้นยังวะ โอเค ต้องไปฟาร์มดอกไม้ เดี๋ยวนะฟาร์มดอกไม้ครับ50/60ก่อน ดอกไม้ก็อยู่เขตใหม่หมดเลย อย่างน้อยวันนี้เราก็เปิดเสา
ปิดเสาเทพครบแล้วแต่เสาวาร์ปนี่เยอะจริงมีใต้น้ำอีกตอนแรกแมปมันยังไม่มีตรงนี้นี่หว่าไล่สำรวจแถวนี้ก่อนไอตัวที่แบบเห็นตำแหน่งของในเมืองฟอนเทนก็น่าจะมีแค่ลินนี่คนเดียวมีกล่องอยู่ตรงนั้นอีกหาดอกอัฟฟูรีนะShine down. Time for a light show. Illusion shattered.เอานูวิลเลตมา The pleasure is all mine. ไม่ใช่ดอกนี้นี่หว่ามันดอกอัพฟูเฟอร์มิเนตStabilize. Shine down. I see everything. This is order. Bow your head. Is it what you wish to find? Hopefully the excitement of opening a treasure chest has at least made it a worthwhile experience. โอเคอยู่ข้างบนอีกแล้วฉันจะขึ้นไปเอาไงวะเนี่ยอ้อนี่ไงนึกออกแล้วนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้วพัซเซิลบางอันเดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วอีกถ้ามันแก้ไม่ยากก็เควสโลกเดี๋ยวค่อยกลับมา ขี้เกียจทำตอนนี้ไม่รีบร้อนเราจะฟาร์มของอาฟูลินะเดี๋ยวต้องหาก่อนมันดรอปตรงไหนบ้างวะเล็กไลท์ลิลลี่
เคแค่เซิร์ชปุ๊บขึ้นปั๊บเลย เล็กไลท์ลิลลี่อยู่แถวแมปโซนแมปใหม่หมดเลย โอเค Water comes in. แถวนี้เราฟาร์มหมดแล้ว เหลือเราต้องขึ้นไปข้างบน โซนด้านบนยังไม่ได้สำรวจเลย เดี๋ยวฟูรีน่า50/60 แล้วเราก็ไปทำเควสต่อละ จะได้รีบๆลงสตรีม เราไม่มีลินนี่ด้วยมันเลยหาของยากหน่อย ลินนี่มันแสดงตำแหน่งของในเมืองฟอนเทน เราต้องดูแมปเอาอีกแต่คิดว่ามันน่าจะไม่ทรมานเท่าหาของนิววิลเลจมั้ง อัพนิววิลเลจ90 แม่งโคตรทรมานกับการดำน้ำหาปลาดาว เนี่ยดอกไม้มันอยู่ตรงนี้หมดเลย Everyone hold hands. โอ้ลมแรงมาก There is no escape. เก็บดอกไม้ก่อน บรรยากาศแบบน่ากลัวมากเลย น้ำแล้วมืดๆเงี้ย ใต้น้ำมืดๆเดี๋ยวค่อยกลับมาสำรวจเนี่ยเราเก็บของอัพฟูรีนาให้พอประมาณนั้นเดินวิ่งไปไกลมากก็ไม่ได้ใกล้ๆมากก็ไม่ได้ โดนลมพัด มีถ้ำด้วยเว้ย หลงทางมาเรื่อยๆแล้วเราทางแท้ที่สาระจริงๆ คือเราจะหาดอกไม้อัฟฟูรีนาขว้างระเบิดไปแล้ว ว่ายสำรวจแถวนี้หน่อยก็ดีว่ะ โอ้ นี่เป็นอุโมงค์ใต้น้ำอีก โอ้ย แค่สำรวจบนน้ำก็ปวดหัวตายชักแล้วเนี่ย มาสำรวจใต้น้ำอีก แมป 4.1 กว่าจะ 100% นี่ก็มึนน่าดูนะ
น่าจะพลังใหม่โอเคอ๋อนึกออกแล้วไฟนี่เนี่ย อ๋อเจอเมโลซีนแล้วกันไม่นึกว่าเราจะไปโดนเควสโลกนะเนี่ยเกลียดการไปทริกเกอร์เควสจริงๆเควสโลกเดี๋ยวค่อยมาทำนอกไลฟ์นะเดี๋ยวค่อยกลับมาทำเดี๋ยวหากุญแจเพิ่ม รู้สึกกลัวมากเลย ถ้าเควสมันจะยาวแบบอารานารานี่ไม่ไหวนะอันนี้น่าจะอยู่บนน้ำ I see everything. The tides beckon. Settle down. ทำไมเมื่อกี้เราเก็บไม่ได้หรือไม่ได้เก็บ โอเค เอาละ
หมดอย่างวะได้ไฮโดรคูลัสมา8 อัน อาหารเราก็ไม่ค่อยได้ทำไว้เลย แล้วเราออกมาตรงไหน ช่างมันเถอะอัพฟูลีน่าก่อนดีกว่า4 ดาวล่าสุดได้โกโลบวกไปอีก3 โลไม่ได้ทำเควสสักที มัวแต่สำรวจเอาละปลดเสาได้แล้ว ที่ปลดกลุ่มดาวนักเดินทางเนี่ยต้องไปเปลี่ยนธาตุอีกละเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุน้ำแล้วก็กลับไปเปลี่ยนเป็นธาตุไม้ดีงาม There's still a long road ahead. สรุปว่าเสียเวลากลับไปเปลี่ยนนี่เปลี่ยนกลับเป็นธาตุไม้ เพราะว่าในบรรดาทุกธาตุเนี่ยนักเดินทางธาตุไม้ดีสุดละทำไมเรารู้สึกง่วงอีกละMore companions! Hooray! เอาละเควสเราอาจจะสกิปหน่อยแล้วเราน่าจะดองเควสมาตั้งแต่ 4.1 แล้วตอนแรกว่าจะทำให้หมดก่อนที่จะอัพ 4.2 แต่ว่าสุดท้ายไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็เลยดองไว้ เพิ่งจะเริ่มบทที่ 4 ฉากที่ 4 เลยแล้ววันนี้ก็เพิ่งจะมาสำรวจใหม่ Illusion shattered. ๆวันก่อนก็ไม่มีเวลาไลฟ์จนต้องมาทำคลิป เปิดตู้ฟูลีนะจนได้มา Hey, you over there?
Yeah, you. Say, do you like playing card games? You know, like Genius Invocation TCG? อ้าวลงมาก็โดนท้าเล่นการ์ดดูเอลอีกอ่ะ You TCG player? Hey, come on now. What's wrong with all right. But why would you be looking for... Wait, there are lots of card players here in the fortress. When I saw you, I immediately thought, sure. Great! I thought you would have already heard everything. Why don't you pick? All right. Have you heard it? Then did you know that there are some people? ท้าดวลดูเอลดีไหมเนี่ย There are two guys who are always... I never really found their gossip. If you're interested, you can... Good to... Oh, did you know that the Duke was also a convict? Huh? That's right. The Duke was an inmate just to go from an ลิ ordinary สลีย์ก็เคย inmate เป็น to become นักโทษมาก่อน forbidden zone. It's just a rumor we've been... Anything else? ไหนดูดิ See you later. Hey, อ้าวยังท้าดวลไม่ได้วะอุตส่าห์จะท้าดวลซะหน่อยแหมสปีดรันเควสหลัก There's a group of people over there. So I said, that's not a fu- Oh, sorry for eavesdropping. Sounds like you were talking... what's the matter? Hey, don't pretend like it's okay for them to just interrupt us like that. Your expressions tell me you're looking to hear some juicy... Really? You're kidding. How often does anyone get A little mistake. You're... I'm Quisto, and this is Lavaroon. ชื่ออะไร People ไม่รู้เรื่อง usually call us the Bombshell Bros, but don't worry. We're not playing with bombs or anything. โอ้โหระเบิดวะ You two... No. You don't get it. Whoa, all this info's... I don't mind him. The welfare meals. Talk about the welfare. Right. What? Is that so? Oh, so you... You are correct. Since you like my cooking. Listen, kids. You've already met the one person. Those who have the Duke's attention. I know who you mean. But did you know? I don't care if he was a Speaking of which, the last... You mean he hit a woman? But that Lorvine's also quite the odd one. Wait a second. Do you think it could have... After all, I do remember seeing... รีบสปีดเควสละ เราจะได้มาค่อยมาเริ่มทำไอ้เควสหลัก 4.2 อันนี้ยังไม่จบ 4.1 เลย แล้วเมื่อกี้เราไปทริกเกอร์เควสโลกอีก เควสโลกใหม่กลัวว่าจะเจอเควสยาวเท่าอารานาราถ้าเจออย่างนั้นก็จะบ้าตายเลย Look! There are some people talking over there. If you ask me, those pompous parasites on the surface act like they're all a bunch of aristocrats. Do any of them give half a hoot about a bunch of dogs like us? Hey, speak for yourself, mate. Oh, you think you're แต่ special? ชอบเพลงในแมปนี้จริง How cool. What kind of filthy build you up? Listen, things ain't so... Who wants to live in the ruddy... And what makes you think? Whoa. Sounds like they're real... Speaking of which, Paimon never heard... That's true. Okay, we've talked to just about everyone, and it's about time for us to go meet Linny. ไปหาลินนี่โซนผลิต According to the card he left us, we should go meet him in the production zone. แล้วเราก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปอีกเอาเย่หลานมาเดี๋ยว Who's our target this time? เดี๋ยวนะ เราลืมไปอีกอย่างหนึ่ง
เมื่อกี้เราเลื่อนขั้นฟูรีนาแล้วนะ ยังไม่ได้อัพทาเลนเลยตังค์หมดละ แต่สมุดเหลืออยู่ Huh? That look in your eyes. You found. Hey, this is no time to be modest. Just Oh, as expected of the legend. Huh. I'd have never guessed that myself. He is a harbinger after all. Unfortunately, this isn't enough for our final report to Father. Father told me that even though Master Child... his escape route is already flooded, so we'll have to... Well, when you put it that way, it's... Bingo! Is he around? He's working today. Coming here as a group would have attracted too much. It's the least I can... Honestly, I'm far more impressed by... Now, let me think. To find out more information, Fremine will have to retrace Master Child's original route. โอเคเฟอร์มีเดทคนหนึ่งไป And ดำ if น้ำ he's หา to do that, he'll have to set out on the next pipe cleaning day at the early... You can even ask... We've been working together for a long traveler. What say you to meeting here? Oh, and there... Though we can just sit back and wait for Fremine's report on... Fremine's no master of disguise. What do you want us to do? Well, I won't call it Listen carefully. You'll need to find an excuse to get into the You've mentioned several sketchy-looking people. Investigate the internals, but also there's no need to... my apology. But that's not a bad thing, right? All right, then we'll... Let's go our separate ways for now. ค่อยๆไปห้องพยาบาลอย่างแนบเนียน Hey, stay here for now. There seem to be several people inside. ไพมอนเสียงดังงั้นน่าจะมีคนได้ยินเยอะมั้ง It's not impossible. It's a bit hard to understand them from here. Someone, please help! She's sick! Whoa, are you okay? Oh my! What's wrong, little one? There's no need to panic. Take a deep breath before you begin. ซิกไวนี่ เสียงน่ารักจริง The traveler started complaining of a stomach ache, and then nausea, and then collapsed up, freezing limbs, twitching. Let me take a look. Please. Don't worry. I'll get you to the bed safely. Here, hold on to my shoulder and walk slowly. น้องน่ารัก You can do it, traveler. Don't apologize. You're sick after all. Now, please relax. I'm just going to do a preliminary checkup on you. My checkup has confirmed that she's not in any... Eh? Oh, that'll continue my diagnosis of... Don't sense serious... And here... Huh? But... แสดงเกินเบอร์วะ What about here? Oh... I think you just ate something that disagreed with you. That's a... So that... Congratulations. The health risk is incredible. Miss Levine, I'll have to... Very well. And she hopped away, just... Hello. So how are you feeling now? Her stomach aches really bad. If Miss Sijuin says... But... Well... What do you mean that's true? Though they may have committed crimes... Yeah, you're right. But did you have... that's correct.
Are you two? We've been sick a while. I come back every once in a while. You could say she. Please watch your mouth, Mr. Jurrier. ตี Don't กันอีก forget that. Hey, don't start arguing now, please. Hey, hey! There's no need. Rel- Please allow me to end this. and same to you, Miss Lorvine. Anyway, that was more than enough rest for me, so I'mต้อง going มี to ทาง get ลับ out เป of ล่า this excessively no. มันต้องเป็นทางลับแน่เลย He just เห็นจ้องมองอ slowly ย่างนั้นไป walked off like that. I'm sorry you had to see all of that. I'm Lord. You. I'll accompany you two for a while. No. I'm back. Did you rest like you promised? Thank you for getting our medicine. Did you all cooperate with your bed rest? I trust that nobody got up to walk around. Good. Here, this should be 2 days. ถ้าซีกวินมาเป็นตัวละครให้เราเล่นนี้อยากสุ่มอย่างนี้นะ น่ารักดี I left an yellow, huh? All right, then I'll also be on my way now. I hope you feel better soon too. See ya. ว้ายสตรีมมาได้ระยะหนึ่งแล้วแบบเริ่มง่วง I'm ซะ going to fill out your medical record now. You're widely known 2 as ชั่วโมง the แล้ว traveler, right? I just want to double check a few details. Those two made quite the commotion just now, so why? All right then. Is there anything we should know? They got it. Oh, you're going to take a nap up. We've been to lots of places. Ah, you're awake. เราก็หลับไปเลยเว้ย You slept for a really long. Well, now you can go back without a. Thank you, Miss Sijuin. กลับไปโซนห้องขัง You really are something. To be able to fall asleep like that and even sleep talk to you. No, but you can't climb on top of. Whoa, you.ยัดกระดาษให้ลินเน็ตเป็นวันที่ 9 ในเกมมั้งเนี่ย ติดคุก Today's the day. Let's go meet up with Vinny. Did you two run into any trouble over the past few days? No, we. That's good. We've taken a look at the slip you've sent. Fremine successfully left the grounds via the pipes 2 days ago. Wait, what? You already went up infiltrating a guarded stronghold. Lynette also felt like you ลิน had เน็ต already ก็ taken แทรกซึม the ไป first step ห้องพยาบาล so ด้วย she should be the. So that's what Lynette thinks. You've mentioned before that you've had some run-ins with the Fatui. Well, everyone could. Since I see you, glad to hear. Then, let's go. Is now really a. According to my observations. Also, I'm her Okay, then let.
Lynette should be... Huh. Strange. As expected, Zijwin isn't here, but... No, Lynette rarely deviates from the plan, unless... Let's see if they're... Okay. เอาลีเน็ตหายอ๋อโทษทีอาปาร์ติแฟกต์ด้วย None of the beds have any signs of having been slept in. That's the one Lynette must have... She would have said her which means either... โดน There จับ are ได้ some ปะ books here. These sure are some interesting books. She even has books on See? เราเล่นบทเป็นนักสืบอีกแล้ว Take it easy. นี่ไงทางลับ Wait, this thing? The space behind it is empty. From its size, could Lynette have tried to get inside? Let's look around here for some more clues. Hey, you guys, there's a slip of paper. A slip of paper? It's right over here, and there's a bunch written on it too. It reads, out of respect for your usual practices, I'll use a piece of paper. This is... Is that all? The back. Show me! Now! That look. Would you care to guess where Miss Lynette of the Fatui? No. Wriothesley. Did he deliberately leave the... Wait, you mean he was a... Yes, that is a crucial question. Wriothesley, you're not from the same camp as us. You were sent down here by Nervulet, so you have no conflict of interest with Wriothesley. I'd like to know that too. Why did... Don't panic, just think everything... Wait, you're right. The fact that Fremine was able to leave the grounds... Could Wriothesley have let him go as well? เฟมินิตที่สามารถออกจากป้อมปราการได้อย่างราบรื่นเพราะว่าวีสลีย์จงใจปล่อยไปเรื่อยหรือเปล่า What does he gain? So he's... we never should have sent out Fremine. We had... If Wriothesley let him leave on purpose, then he's probably... Lenny's getting more and more panicked. Don't be like this, Lenny. No. I'm the lead... Hey, don't be reckless. Traveler... I simply cannot allow Lynette to be I have to go. He's rushed out the door. After him. อ้าว โดนซ้อนแผนวะยิ้มด้วย Right. I feel like we still have... It's not impossible, but it'll require... Is that so? Is someone? Pack everything up. Whoever's outside is eavesdropping. They'll probably come in once we stop talking. เหมือนเราโดนจับทางได้แต่แรก มีลูซีนหูไว้ Whoa, are you okay? What a delightful turn of events. I like smart people. Oh my! What's wrong? Being able to read human expressions is quite the useful skill. เขารู้แต่แรก Wait! It's no use. We have to catch up to him. He's already out of sight. How is he?สรุปว่าน้องเขาแบบหูไวมาก แล้วก็รู้ได้ว่าเราแสดงละครมาวางแผน ก็เลยโดนซ้อนแผน Come out and face... Aren't we at an administrative office space? Why don't you at least try to follow even a couple rules from the fort? What did you do to my sister? I ran into the young miss at the infirmary.
I'd heard that she was suffering from quite the migraine, so I decided to invite her over for a cup of tea. Stop joking around! Where did you take my siblings? I have also heard that your performances are quite the spectacle. Miss Lynette would sometimes enter a box filled with water, only to emerge the next second from another place altogether. Maybe she'll appear behind you right now if you were to turn your head. Is he trying to trick me into turning my head? You knew we were investigating the infirmary from the start. As for Fremine, no. You probably didn't even interfere with Child's escape. There was no need to do so. The fortress of Meripede is a pretty pleasant place. Most people— You removed our original members and spread the news of Child's escape so Father would assign our team to come down and investigate. One correction. Lynette is in my hands right now, but Fremine is not. He's not. What do you— Winnie! Oh, wonderful. Everyone is here, so I'll only need to say this once. Thank you so much for— Eager and to the point, I see. Alas, only Miss Lynette is currently having a cup of the fortress's finest tea. Although, as per your original plan, Mr. Fremine should also have returned to the fortress by now. Wait. You can't— You locked him out— I closed the fortress's gate to the outside world. Fremine's a star diver. No, we're still here, so he— But why would I do this, you may be asking? To have an audience with you, of course. My intel tells me that Mr. Linney is a great magician, so it's only natural for me to want to have some cards of my own when it comes— Besides, I do recall you mentioning to Miss Lynette that you've always wanted to have a face-to-face meeting with the Lord of the Fortress of Meripede. So, you've been keeping tabs on us before we even set foot in the fortress. คือรู้ว่าเราแทรกซึมมาที่นี่แล้ว Some of my folks just happened to hear a thing or two, that's all. I was willing to play dumb and turn a blind eye, so we had a pleasant few days playing games together here. But once you— Mr. Linney, the cards are stacked against you right now. Miss Lynette is in my hands, and Mr. Fremine is still slowly being pickled out there, and you need do but one thing to guarantee their safety. I would like— You want to see Father? Well, if she cares for the well-being of her dearest children, she should have plenty of motivation. I've heard that the bonds between the members of the House of the Hearth are like the bond— Why did you think Father sent us to handle the fortress of Meripede? This place is basically a no-man's land. Oh, I see. So it's because she doesn't care for my place here. That's such a shame. After all, Was this the extent of your master plan to get to— You people really are difficult to get along with. All I'm asking for is a face-to-face conversation. Does she truly have no interest in the fortress's secret? Mr. Linney, you have one last chance to invite your father here. Winnie! Instead of asking why I'm doing this, why don't you try to see things from my perspective for a second? I gave you a warning by cutting off the first few operatives I found, but that only caused you to double down. Had you— Mr. Fremine left the fortress on his own, and Miss Lynette tried to pry out my secret. I shouldn't— 6. Wait, 2. Time's up. Risley! Negotiations have broken down. Please leave, ladies and gentlemen. Yeah, listen to the Traveler. You do realize that I'm only letting you go because of Neuvillette, yes? You're here helping him out, but that doesn't mean you can just do whatever you want. The fortress may be small and remote. Then how about this? Those who are capable deserve respect. You've spent quite some time investigating my home turf by now, so I'll ask you 3 questions. Question 1. Regarding the hidden rules of the production zone, what is the truth behind the one about not being allowed to work for 3 days in a row? กฎลับของการโซนการผลิตที่ว่าห้ามทำงานติดต่อกันเกิน3 วันเนื้อประหลาดปรากฏในอาหารสวัสดิการ I've been told that the infirmary is always empty for the half hour just before lunch. The Fanta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupons. We often see Miss Sijuin observing the prisoners at work near the production. Fanta's internal reports suggest that they're starting a new trial of an unnamed and unpackaged...
The research note said that the Melusine race. According to Collins, the Pancration tournament only took place because the Fanta company sponsored it. The research note said that the I've been told that the infirmary is always empty. The Fanta promoter has been struggling. ข้อสันนิษฐานไม่ถูกต้อง We often see Miss Sijuin observing the prisoners at. Fanta's internal reports suggest that they're starting a. I've been told that the infirmary is always. So that's what's going on. The hidden rule of the production zone. People are not supposed to work 3 days in a row, and if they do, they'll get strange meat in their welfare meal. At first, we thought this strange meat must have something to do with the people who disappeared. But in reality, they were all prepared by Sijuin, the head nurse. ตอนแรกนึกว่าเนื้อพวกนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนที่หายไปก่อนหน้านี้แต่ที่จริงแล้วเป็นเนื้อที่หัวหน้าพยาบาลอย่างคุณซิกวินเตรียมเอาไว้ต่างหาก She often visits the production zone to observe the workers' health and makes a note of anyone who has worn themselves out out of her sense of duty as the head nurse, as well as her genuine concern for the workers' health. Sijuin has only the best intentions with her. Unfortunately, Melusines as a race perceive the world differently. The recipients of her lovingly prepared special meals. Are we on the right? Not bad. You've uncovered Sijuin's secret and even guessed her intentions correct. All right. Now, there are also some hidden rules in the Pancration Ring, including the one that you're not allowed to support both sides of a fight. Why is that? ห้ามซื้อตั๋วลงขันนักมวย2ฝ่ายในเวลาเดียวกันเช้าต่อมาจะได้รับวัสดุที่มีของเหลวประหลาดสีเลือด The Fanta promoter has been struggling because he doesn't recognize the real value of coupons. Fanta's internal reports suggest that they're starting a new trial of an unnamed and unpackaged product. The research note said that the Melusine race perceives the world very differently from humans. According to Collins, the Pancration tournament only took. The Fanta promoter has been struggling because he does. The Fanta promoter has been. The research note said that the I've been told that the infirmary is. ไม่ถูกว่ะ According to Collins, the Pancration tournament only took. The research note said that the Melusine race. We often see Miss Sijuin. I've been told that the infirmary is always empty for. The research note said that the Melusine. We often see Miss Sijuin. อะไรวะ I've been told that the infirmary is. Fanta's internal reports suggest. The research note said that the According to Collins, the The Fanta promoter has been struggling. เลือกมั่วๆนั่นนะ Paimon gets this rule too now. That hidden rule of the Pancration Ring is about how people get scared when they see it because they've subconsciously begun to associate, but really, it's just a bottle of the latest yet-to-be-named and packaged new Fanta trial. A blood-red drink. It's no wonder the company facing backlash from its own they came to the fortress of Meropide and offered to sponsor the Duke, knowing how valuable coupons are in the fort. And so, only those who proved their stupidity by being dumb enough to bet on. I acknowledge the effort, although based on your description, that Fanta promoter is a bit too careless with his words.
I may just เหมือนเล่น reconsider สื my บสวนไงไม่ collaboration รู้ with the company. All right, and here's the final question. What's the secret behind our head nurse and all of her patients in the infirmary? Stop your cruel and pointless games, Risley! You know that we haven't finished our investigation, so there's no way we can answer the last question. The thought is, you'll pay. Ah! Lenny, are you alright? Oh, close one. I owe you, Siegeween. That was a fantastic shot. โดนยิงยาสลบอะ It was nothing, Your Grace. Siegeween? Though this gun may look like a toy, it's actually fully functional. As I... Siegeween. Not at all. I am merely a resident of the fortress, and thus protecting it is my duty. สลบไปแล้ว When Monsieur Nervilet asked me to come here, he told me that my job would be to take care of the well-being of everyone here. But if you mean what you just said, then isn't Linny someone you should be looking at? But I really am just doing what Monsieur Nervilet told me to do. His Grace knows it too. My dear Siegeween, whatever shall I do with you? Well, it's nearly time after all. What are you talking about? Take me if you want. How touching. Don't be like... All right, everyone, calm down. 2 more visitors will be arriving any time now. I'll go get a cup of tea. Miss Siegeween, I leave Miss Lynette in your care. You... I believe I hear footsteps. Some space, please. มาแล้ว Ah, Miss Clarande. My door. Freminet. What's going on? What is Clarande doing here? Work. I'm sorry about shooting you, Mr. Linney. The tranquilizing effect will begin to wear off soon. What happened to Freminet? Wasn't he diving just outside of the fortress? Why is he looking... A flushed face, an accelerated pulse. He must have consumed primordial seawater. What? Please, make some space. I'll need to give Mr. I'll talk to Clarande while you get Freminet to where he needs to. น้ำทะเลบันบาการอีกเนาะโอ้เจออะไรอีกเนี่ยทำไมโดนแล้วไม่หาย ไม่หายไปวะ How is he? These symptoms are probably caused by an acute ingestion of a large... Of course, it would be best if he stayed... sorry. I am aware that the infirmary... Why would he ingest a large amount of primordial seawater? Please, look after Mr. Freminet for the moment. I'll go fetch some medicine and a respirator. Where is she? Oh, she just took a nap in an empty room after I tranquilized her. If my calculations are correct, she... เกือบจะไปบวกกับวิสลีย์ละ What's that look on your face? Oh, I'm just admiring your punctuality. How's the situation out there? The water has changed. It's pretty much as expected. I was only out there a short time, so it wasn't too bad. Where was he when you... The abandoned zone at the end of the pipes. Closer than I thought. He must have recognized it early on and tried... Locking the door was necessary. Well, I did try to convince him. It would probably work on Neuvillette. Want some tea? Not particular. Fine. I'd like to get some tea. Might as well then, I suppose. Linny, are you okay? I'll be fine. Are you sure? My hands and feet are still a bit weak, but... I'm back, everyone. เอ๊ะพาลินเน็ตมาด้วย Lenny! Oh, Traveler, Paimon, you're... Freminet? He'll be fine. But for... อ้าวหลับไปแล้วเฟมินิต
His breathing's beginning. Give me a hand and help me get him to the Yeah, I'll take him from this. On it. Traveler, you seem pretty worried about him. The Duke and Clarander gone. They probably went to get some tea. The Duke will explain the truth in just a bit. Miss Claran... น่าจะใกล้จบแล้วมั้งนี่เราอุตส่าห์หลบสปอยในกลุ่มในชแนลอื่นมาเนี่ยเราอยากจะแบบอ่านในเรื่องเองแต่ก็แบบก็จะกดผ่านไปไวหน่อยนะขี้เกียจฟังตัวละครมันพูดดีเดียวจบอะเพราะมันเควสมันต้องยาวเนี่ยเรามีเวลาจำกัดด้วยเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อนะรอเล่น Killing Floor กับเพื่อน ก็เลยต้องรีบจบเควสอะคือถ้าจะอ่านเนื้อเรื่องแบบละเอียดเดี๋ยวผมค่อยไปอ่านสปอยในกลุ่มหรือแบบในชแนลอื่นอะที่แบบเขาเป็นสายเนื้อเรื่องจริงๆคือจริงๆผมแบบกึ่งสกิปกึ่งอ่านบทสนทนาด้วยเพราะว่าแบบบางทีพอทำเควสไปถึงช่วงนึงเนี่ยมันมีคัสซีนเนี่ยผมอยากจะแบบเก็บไลฟ์นี้ไว้ดูย้อนหลังว่าคัสซีนของในเรื่องอันนี้เป็นไงเพราะมันกลับมาย้อนดูไม่ได้ก็เลยแบบ He's awake. We're all here. The infirmary at the fort. How do you feel? Traveler. Paimon. The sea. There's something wrong with the seawater. Shh, it's okay. No, listen to me. This is really serious. There's primordial seawater mixed into the regular seawater. I don't know why it's there, but no one should touch it. มีน้ำทะเลบรรพกันปนอยู่ด้วย Pipes. ท่อระบายน้ Right, the pipes. It's all coming back to me now. จะถึงช่วงคัดซีนยังวะเนี่ยอยากดูคัดซีนย้อนหลังมาก I'm in. Where could Master Child be? เฟอร์มิเนตมาตามหาชายชอบมากดดูหน้าทีแฟกบ่อยมากเลยเฟอร์มิเนตเราใส่แล้ววะดาบรอยัลนึกว่าจะใส่ดาบเดเวลด้วยสีโนเวส43ตัวละครที่ให้ทดลองเล่นมันต้องใส่สีโนเวสแล้วปลด43ตลอดเลย This mechanism looks like it's been tampered with. Could he have done it? Up. แล้วเราไปนี่ It's getting stuck on something. Seems like I'll have to avoid those obstacles while I turn it.
ติดสิ่งกีดขวางอ้อนี่ไง เสร็จแล้วเราก็กลับมาปรับอันนี้อันนี้เป็นช่วงย้อนไปช่วงที่เฟอร์มิเนตไปสำรวจ This is where the water starts. Okay. Master ชายน่าจะดำน้ำลงไป แล้วนั่นแหละเราน่าจะเจอน้ำทะเลบางประการปนเปื้อนมาด้วย The vegetation here is a bit more sparse. These traces aren't natural. A person must have left them, and recently. There are traces here too. I need to keep going. Huh? The traces are gone. But I don't see where he could have gone from here. Wait. What the? My heart is racing, and it's getting harder and harder to breathe. What's... No good. I have to get back. They still don't know anything about what's going on. If I turn back right now, I should still be able to make it. และช่วงนั้นเฟอร์มิเนตก็จม แต่ว่ามีคนมาช่วย ก็คือคอไลน์เลือดลดเรื่อยๆจริงด้วย I can't die here. I have to push on. เนี่ยเจมาช่วย So, in other words... That's right. I tried my best to swim. Miss Clarande brought you back, but we also don't know why she just suddenly appeared at the fortress, or why she went out to save you. Miss Clarande, you say? You're still too weak for Monet. Miss Lynette is right. I believe Miss Clarande will stay here as a guest for an... A guest? Then I... You should ask His Grace about that. Yeah, it's about time he actually told us what's going on. No, please go on without me. Lenny. The logical part of my brain is aware that we're safe right... In that case, I'll leave the infirmary to you. Thank you. ขึ้นน้ำมาแล้ว บทที่ 4 ฉากที่ 4 ยังไม่จบนะ เพราะถ้าเป็นบทที่ 4 ฉากที่ 5 ก็เป็นของ 4.2 แล้วไล่ achievement ใหม่กดตู้ฟูรีนาเล่นละท่านที่เราได้ฟูรีนามาแล้ว
ติงเลนมาอีกอันหนึ่งครั้งต่อไปอยากได้ซีชาร์ลอตมากเลยอยากได้กลุ่มดาชาร์ลอตI take it Mr. Fremonet's condition has stabilized? Of course. I wouldn't have left the infirmary. I've been expecting those two, but might I... I wanted to check up on Miss Cloran. Mostly fine, I think. If you don't mind, I'd like to perform another... All right. Thank you. Well, want to explain yourself? Of course. But where should I begin? Then Paimon will begin. No. I just knew they were Fatui operatives sent to the fortress. You managed to monitor... They came here with ulterior motives. Initially, I thought their goal was just to investigate Child's disappearance. มาตรวจสอบสาเหตุที่ชายหายตัว Lenny ไป suggested that I had deliberately let him escape. But in truth, I didn't really do anything special. Of course, it's inevitable that the knave would make a big deal out of her. I'm also quite curious about... So you were hoping... You make it sound like that's a bad thing. Unfortunately, things didn't go as planned. I assume that Fremonet has told you already. The Forbidden Zone has always been Lenny's target, and you got roped into that investigation after running into him. I began to intervene out of concern for your safety. Are the rumors true? Why would you put it like that? Isn't staying here all day and serving as the manager of the fortress a... Oh, right. Me, of course. I paid her good mora to come down to the fortress for some field work. As a champion duelist, Miss Cloran could be considered to be an independent จ้างมา And saving Fremonet was... You can think of it like that, yes. Credit where credit is due. That boy, that's not something you should be asking after. Nevertheless, all I need to prove to you is that the Forbidden Zone had nothing to do... But we've already uncovered that there's something wrong with the infirmary. You make a compelling case. Yeah, Even if the truth may not be pleasant. Follow me. จะเปิดดันในส่วนที่เราได้เล่นเป็นลิสลี่หรือเปล่านะ หรือเปิดพื้นที่ใหม่ there's a hidden door here? And a whole basement behind it? Huh. You're pretty good at hiding stuff, Risley. It seems you've forgotten just what... เปิดดันชัวร์ Stand on the central... Wait, is there a secret mechanism or... Whoa! มีห้องลับด้วย So, this is the Forbidden Zone? Honestly, for a place so well hidden, what a huge door! There are 3 such isolation gates in total. Am I correct to assume you're going to run on back and tell... Well, Well... แถวนี้ไม่มีกล่องนะ huh. So there's a switch on the side. Stand back. Whoa! They all just went up one by one. Go on, have a... I've been interested in what lies beyond that gate ever since I assumed leadership of the Fortress of Meripede. Of course, it would be unwise to recklessly open it, but it'd also be risky and negligent to simply ignore any potential danger that could be. The readings on that dashboard have not budged since the day when I first laid eyes on this place. But over the past year, normally I would have ignored it, but I happened to have some free time when I noticed it, so I investigated.
Very reasonable guesses. ความดันน้ The temperature should vary with weather and climate changes, so for something that rarely... Later on, a few more possibilities occurred to me, such as a potential connection with the Over the past few days, the needle has moved again. With that... The concentration of primordials. And that is precisely the problem. We're at the bottom of the sea, and now... Yes. But forget about the two of us. Not even Novelette knows where the Oh. Seems like you've figured it out. I believe the primordial sea lies directly beneath this sluice gate. For the indicators are now red. Although the gate still stands, some primordial seawater has... If this continues... Soon it will no longer be able to hold back the Yeah, you know what the legends say. If this place falls, then everyone in Fontaine will be turned into puddles in the span of a night. ำถ้าป้องกันไม่อยู่ฟอนเทนได้กลายเป็นน้ำชาวฟอนเทนได้กลายเป็นน้ำในช่วง Your expression tells me you think this might be part of a vast, complicated... It's just that the secret of the Forbidden Zone had been long for... There's no single founder of the Fortress of Meripede in any traditional sense. When the previous Hydro Archon, Egeria, ruled the land, all convicted criminals from Fontaine were exiled. The criminals received no sympathy of any kind from the people. They were Some of them began to repent and prayed to the Hydro Archon, asking if there was still anything they could do. The Hydro... And so... Leaning on the power of the Hydro Archon, as the number of exiles increased, more and more people, the Hydro Archon continued to lend her support, allowing the fortress and what it stood for to continue growing. And with that, the people here stopped referring to the fortress. But as time went on, once they had finished serving their sentences, some people left and some others chose to stay. They'd find some idle position and let their withered souls after many, many centuries. Now and again, researchers managed to break one law or another. But now you know every part of that history. Indeed. It's just to be frank, not really. Prophecies are troublesome things. Let's go somewhere else. ชักจะเสียวๆแล้วเนี่ยคาซีนแบบว่าเนี่ยเราหลบสปอยไปแล้วเราเดาว่ามันต้องเจอคาซีนแน่ This is it. Your Grace. Perfect timing. The result. Wait, Jurier, he's not alone. Huh? No need to panic, you two. What? After you warned us not to... I'm skeptical as well. The results speak for themselves. All right then, if Your Grace insists. They seem harmless enough, so I'll trust them for... How about some reintroductions? This is Jurier, one of the highest-ranked researchers from the Fontaine Research Institute. Good. Saves Edwin's main areas of research were... You want to blow... What a love. Gotta admit, Guys, focus! Focus! That taskmaster over there is Miss Lorvine, and is also one of my technical... Ooh, are they together? See? Everyone keeps asking this question. Are you... If I dated her... Jeez. Follow me. Whoa! There's another door that goes right up! Your constant amazement makes it seem like the fortress can do it. เริ่มจะมีลางสังหรณ์แล้วน้ำรั่วเปล่าวะ Paimon really thinks everything's super cool. Well, let's spice it up a bit. And here you go. What a huge ship! This is also a production zone that Paimon's never... How much do you know about Fontanian? Well, then maybe you haven't heard the story. คล้ายๆเรือโนอาห์เลยวะ According to legend, the Lemurian king Remus came to this land after being inspired by divine revelation and found the seer Sibila. He called his nation Lemuria and used the fort. There's a ship in this story. Where there's water, there'll be ships. Do you believe that? To a point, I think. As you've already seen, I have a whole factory's worth of labor, materials, and so the moment I began to speculate that the primordial sea might lie underneath the gate... Were you inspired by the legend? Maybe. Fontanians need something to hold on to were the workers to find out the truth behind this ship. Riots would destroy them. As the fortress's administrator... Alright, that's enough talking for now. Seems like you're good. มีเรือซ่อนอยู่ไอ้ป้อมนี้มันก็ใหญ่น่าดูเนี่ยซ่อนไว้ใต้ดินใต้ทะเลลึกมาก I'll leave you here for now. Oh,
No worries. But don't forget, it's up to you whether or not you... Yeah, we'll put a lot of thought into it. Great. ยังไม่จบเหมือนกันนะยาวเรื่องอย่างนั้นนะ We're back! Welcome back. How can you be so much like Risley, always drinking tea? เริ่มทำตัวเหมือนลิสลีย์ละเราแต่ดื่มชา Huh. Actually, not while I was sedated. I could still barely hear. Must have been Risley and... Yeah, I heard one. I really can't make... So, Traveler, Paimon, were you able to learn... Yeah, he explained. Very well. Then, would you mind checking your answers against my speculation? Yeah, Nobody else is around. All right, then I'll posit my theories. I asked myself, firstly, why was Fremine affected by the primordial seawater? It would... Woo! That's our Lenny. Secondly, Risley's attitude changed dramatically during the course of our... I spent quite a long time thinking about this. What's more, the fortress of Meripede is not part of Fontaine. As long as the fortress doesn't do anything about Master Child... If I had to guess, he probably has something that he's worked... You're super... If Risley does have a plan, what could it be? That can't be the full extent of what he's doing. There's probably a secret passageway behind... I don't have enough in... Let's see. Well, and Gulf. Could Risley have wanted to meet Father to figure out a way... If you remember, I once mentioned that Father sees the house of the... Or perhaps he didn't know and just wanted to bring Father over to his side? Yeah, that makes sense to me. The two of you have already aided... If you ever need anything else, go... Though you may not share the sentiment... You have... Thank you for protecting Lenny when it really mattered. Why are you being so formal all of a sudden? อ้าวไปมอนหิวซะแล้วเราก็หิว ทำหน้างอนวะ Oh, Alright, then we'll catch you. ลูมีมองจริง Take it easy. อาหารสวัสดิการต้องมาแล้ว Come on, let's go pick up ours as well. Traveler and Paimon, over here. Are you here for dinner too, miss? And, you're right. What would you like to eat? Yep, you can. I've already talked to our chef, Mr. Wolsey. It's all on me today, so you can get whatever you'd like. Me too. No problem. เขาอร่อยกว่าปกติจากเดิมที่ต้องสุ่มเหมือนกาชา So delicious. Is this how it feels to be free feeling full yet? How delicious. I'm so glad. Seedween? A bit of both, I suppose. I'm a Melusine, which means I'm very different from human beings. I must know what you're thinking. You're really good. Really? Oh, and what did you... Oh, that. Thankfully, Glorand is very strong and managed to save him in the nick of time. His Grace also sealed the pipes. Although the path was blocked, we still stationed some guards there to stop anyone... Oh, and I was keeping an eye on Mr. Linney. You were all super... It's just what we... Oh, I really wish Monsieur... Get a good night's rest. นูวิเลตเมื่อไหร่จะมานะ นี่ไม่จบอีกนะเควสพาร์ทนี้ยาวเรื่องเนี่ยเราไลฟ์นี่เราเพิ่งมาเริ่มทำตอนเริ่มพาร์ทเลยอะ
ก็คือก่อนหน้าไปสำรวจแมปแล้วก็ข่าวของครับเดี๋ยวอัพทาเลนฟูรีน่าเมื่อกี้เราน่าจะได้เงินโมลาจากผ่านเควสมาโอเคขาดตังค์อีกต้องฟาร์มทั้งของบอสและดอกไม้อีกนะเดี๋ยวค่อยหาฟาร์มทีหลังI'm on super. Delicious. หลับไปเลยเหรอ Out of my way! Get what happened? Why is it no idea? But something must have happened. Stop asking. Uh-huh. เราไม่ใช่คนฟอนเทน แต่ก็ต้องไปดูเหตุการณ์สักหน่อยละ What happened? Why is everyone running around? Hey, what are you doing? There's no time to explain, mate. Goodbye. Hey, what? What's wrong with these people? They're here! Yeah! There you are! Oh, thank goodness! Quisto and Lavaroon, do you know what happened here? We came here especially to inform you. Lafaroon was saying you two are new here and you don't have— Wait, what? You're the one— Hey! Shut up! Okay, whatever. The point is, you should— Yeah, he said to get us— Oh no, it can't be that thing! Oh, wait, what? What? Hey! We have to go find the Duke! You two just go and get out! Go on without us! ไปหาลิสลี่กัน Hey, hey! Be careful! Attention! Please evacuate upwards and outwards, upwards and outwards. If you're already at the topmost layer, then try to move as far outwards as possible. They're here. Just like I said. What happened? ช่วงคัดซีนละ But be ready to run. Three, two, one. This won't hold it for long. Find Neuvillette. Tell him the defenses are about to collapse. Then what will happen to you? Until he arrives, we're the last line of defense. The gate. How long do you think it'll hold? That depends on us.
อ้ายถึงคัดซีนโยงนี้แบบ Novelette, why are you here? Traveler, I need you to head to the Opera House and meet. Furina will soon be meeting with the knave there. You must protect Furina and make sure she doesn't spend too much time alone with her. Will do. You. โอเคแล้วก็ไปเจอฟูริน่าน่าจะถึงช่วงที่แบบฟูริน่ามาเจออเลชิโอแล้วล่ะ Look, there are a ton of Vatilian Palamon. Are you two the traveler in Paimon? Monsieur Nerve, though I'm sure he's already explained, this should be a mostly cordial conversation. กินเค้กกับ ดื่มชาด้วยกัน Oh, so you two are the honored guests, Miss Furina. Of course, of course. How could they not attend? It is my pleasure to make your acquaintance, traveler. I have heard much of your accomplishments. I am the knave. The knave I've already prepared seats for you. Perhaps you two are unaware of how Miss Furina and I do things. You see, we actually recently agreed to get together for tea when we had. See this? This is a limited type of confectionery that Miss Furina simply adores. There are only 16 slices sold every day. วางขายจำกัดแค่วันละ16 ชิ้น Have a taste. เค้กลิมิเต็ด Traveler, what do you think of this cake? That's good to hear. So what Child said was on the mark. I wonder how he's doing nowadays. You must have heard, right? Since we're talking about him, Oh, so you're also familiar with his aptitude for fun. Against ordinary people, my colleague would never be on the back foot. Coming from... but I thought you would be happier to hear the news. Of course, but it's still a bit of a shame. You see, I would have been far happy. Well, in any case... Oh, and... Because... And where did he go after leaving? Well... The fortress of Meripede lies deep beneath the waves, unless he pranced right out of the main... Ah, that is good news at least. His sister Tonya sent a letter to Fontaine not too long ago. Do you have any idea how he usually writes back to his family? Dear Tonya. All letters tend to follow the same few formats anyway, right? As long... Hold on. The water in the teacup is shaking. I suppose this is also a sign of things to come. I don't quite understand what you're trying... Have we entered into the next stage of the prophecy? แหน่นูวิลเลตมาแล้ว My thanks to you both. I will take it from here. Sure you don't need a hand? เหมือน Quite มา sure. โชดความเทพของดิวิลเลต Wow. So, what's your secret, huh? Let me guess. Nah, who knows? Maybe it's just your sense of responsibility. Sounds about right.
day may come when the prophecy is fulfilled and the waters burst forth. But it is not this day. This ancient power could easily obliterate an entire race. A tsunami of fury would unleash endless catastrophe. New Village โคตรเท่เลย This sentence is too severe. Forgive me for overruling it. All right. Seems like the problem inside has been suppressed. New Village โคตรเท่ Let me guess. We're safe for now. Indeed. But only for now. I win this bet. You owe me a present. Very well. It wasn't. You made a bet? We made a bet on the size of your entourage. Cloran thought you wouldn't come down by yourself. พันนั้นว่าเรา New Village จะมาคนเดียวหรือ มาพาคนมาเป็นฝูง I figured you would have at least brought a few people along for appearance's sake. Shouldn't you have gotten used to confidential missions by now? So what gift must the... He already has tons of tea in his office. I'm thinking about a set of legal codices. มีใบชาเต็มห้องทำงานแล้ว ให้ประมวลกฎหมายเข้าสักเล่ม That wouldn't happen to be a dig at my lack of legal awareness, would? Well, I'm sure His Grace doesn't consider the fortress. I was under the impression the residents of a place like this would be... That was obviously a joke. น่านิ่งจริง You've still got some unfinished business to attend to in the overworld, correct? No need to stay here if you have a pressing matter. We all know you can't leave Palais Marmonia for... Thank you. I hope everything went smoothly with the... น่านิ่งจริง New Village เรา I must say, we've spent long enough playing house. Miss Furina, as the Hydro Archon, I am sure you understand the exact meaning of the phenomenon we just witnessed. Or should I say? What are you trying to say? At this point, I don't think there's any more need to speak as diplomatic representatives. Allow me to speak to you now as just a Fontanian. Yet, here you are, relaxing, drinking tea, and eating desserts as if it's all nothing more than a few stray bugs in your garden. Do you really think that's acceptable? คุณยังระเหยนั่งจิบชากินเค้กอยู่แบบนี้ราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็แค่แมลงไม่กี่ตัวที่บินเข้าสวนดอกไม้ The prophecies hanging above our necks like a guillotine. Every faction is looking for a way to either avert the disaster or save their own. Even the orphans of the House of the Heart have devoted everything to saving their homeland. But you? It beggars belief just how nonchalant and carefree you have been. You're wrong. I've never ignored the prophecy, nor have I just been passing the time in self-indulgence. I am not alone in my doubts, you know. Oh, great Hydro Archon. How are you going to save them? I have my ways, and I've been working on them for all this time. Even if you look down upon me, Fontaine will be saved. Even if I still cannot see the true future right now. Then I ask you, Miss Furina, just what have you been working on? Where... My machinations
are just like the prophecy itself. I see. As a god, the proof of your labor always lies Allow me to be so bold as to ask another way. Would it be possible for you to An emergency Oh, that look in your... The emergency response plan is... Then allow me to jog your memory. Miss Furina, what is the purpose of your Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinal? And what do you plan to do with the massive amounts of indemnitium that has accumulated over the years? The Oratrice? It's just like it appears to be. So you also have no idea. I first caught wind of this when Linny tried to investigate the Oratrice in the Opera House. But even if that had nothing to do with you, then what could you possibly be working on, oh great Hydro Archon? Oh, right. I almost forgot. Udex Nouvillette is not at the tea party with us today. Yes, that's exactly right. Of course I will. Although, I must say, Miss Furina, you seem quite insecure without the Udex bite. Oh, very well. Let's stop that conversation here. There are still a few slices of cake left, so... ขนาดดูวิเลตถูกส่งไปทำอะไรยังไม่รู้เลย Traveler, I heard that you were recently commissioned to handle a few matters on behalf of the Udex. You too. Thank you. อเล็กซิโอก็ชวนคุยชิวๆต่อละ Oh, Paimon soup. If it's... You're welcome. I'm sure the cake also felt greatly honored to be... it is... Very well. Mind seeing me off, Traveler. We could use the opportunity to discuss Child before... Paimon's coming. ไปคุยเรื่องชายต่อคุยกับฟูริน่าแล้วเนี่ย The tea party turned out to be even more difficult than I'd imagined. Why are you looking at me like that? Is something the matter? If there's nothing urgent, then I shall be retiring for now. ไปหาที่ทางออกโอ้แล้วเราก็มาตั้งไกลด้วยนะ I'm glad that you were willing to come with me. Of course, Child was just an excuse. That's what Paimon thought. You lent your aid to the children of the House of the Hearth, as their father. That was all. Formal topics should be discussed in formal setting. I know you just returned from the fortress of Meripede. Relax. I have no intention of trying to get anything out of you. They've all been working very hard and have always done all they can to You mean Wriothesley. He's a tricky one to deal with. It's unfortunate that Linny's so... By the way, and you can just consider this a bit... You are outside of our disputes, and the freest person in all of Fontaine, able to move around most easily. And that's everything that happened during the trial. Master Child was declared guilty and immediately transported to the fortress of Meripede. Didn't he say he was coming here on vacation? Does he not feel an ounce of shame for all the trouble he has caused? Forget it. He did give us an opportunity. I will be meeting someone shortly. Do you require help with any preparations? No need. I will take care of it myself. I need to meet with Furina, the Hydro Archon. She is at the heart of Fontaine. But what's fascinating about her is that she often seems more like a celebrity than a working Archon. เป็นเหมือนดาราเซเลบมากกว่าจะเป็นเทพเจ้า Oh, come over here, you little critter, you. เล่นกับแมวอีกนั่นแหละ
น่ารักดิ You dare to run from me? Stop right this instant! My goal is just to discover the location of the Gnosis. But I didn't expect the chance to approach Furina to be handed to me on a silver platter. This is so easy, it's actually making me a bit suspicious. เป้าหมายคือมาตรวจสอบตำแหน่งของโนสิตแต่คิดไม่ถึงว่าจะมีโอกาสได้เข้าใกล้ฟูรีน่าง่ายขนาดนี้ Anything left unguarded is usually just bait. But no one will blame someone for taking the bait. After all, from the moment it was attached to the hook, the bait is meant to be sacrificed. แมวสะดุ้งเลย น้องแมวโฟกัสน้องแมวน่ารักมาก It's just as I guessed in the second before I struck. The Hydronosis is not currently held by the Archon. โนสิตไม่ได้อยู่บนตัวเทพแห่ง In น้ำ fact, this Archon doesn't seem like a god at all. Who are you? And what? The fear in her pupils is genuine, so perhaps she's not bait after all. I left the scene with ease. Nobody came looking for me, and nobody could serve as a witness to my near assassination of Focalor. I suspect even Furina dares not mention this incident to anyone. Not long after, my informants confirmed what I had guessed. After returning to her quarters, Furina quietly cried alone. There's no doubt that there's something wrong with her. I began to entertain the possibility that she is not the true Hydro Archon. Perhaps Udex Nuvilette is actually the genuine article. ฟูรีน่าต้องมีปัญหาบางอย่างไม่ต้องสงสัย ฉันเกิดข้อคาดเดาอย่างหนึ่งว่าบางทีเธออาจจะไม่ใช่เทพแห่งน้ำที่แท้จริง แต่ผู้พิพากษาสูงสุดนูวิเลตต่างหากที่ใช่ I have to find the Gnosis. If the Nuvilette hypothesis is correct... Yes, Father. My dear children, News from the fortress of Meripede. Master Child has gone missing. probably the handiwork of that... I'm afraid so. This is a good opportunity. The value of a harbinger is much... Set up a meeting for me. I would like to meet the Hydro Archon and Udex Nuvilette. Oh, and I have an additional mission for you. Yes, Father. Tartaglia's disappearance was not a part of my plan, but I can use it to make a breakthrough. The initiative belongs to the House of the Hearth. ชอบตอนไปทำให้แมวสะดุ้งนี่แหละ You should know the rest. Lenny's group is quite close to you, so... You attacked the Hydro Archon? It wouldn't mean anything, even if you shouted it from the rooftops. I've now had 2 chances to enjoy tea with Furina. I have to say, the leadership of Fontaine is even more inscrutable than I am a servant of Her Majesty the Tsaritsa. Over my years of service, I've learned how a real Archon conducts and carries themselves. Whether Udex Nuvilette or Furina, neither fits the bill. It's hard to imagine either of them as the Archon. รับใช้ซาลิซ่ามาตลอดรู้ว่าเทพตนหนึ่งจะมีท่าทียังไงจะนูวิลเลตก็ดีฟูรีน่าก็ดีพวกเขายังต่างยังขัดตกบกพร่องนึกภาพว่าพวกเขายังเป็นเทพเจ้าได้ยาก Of course, that is all just how I feel. It is, however, quite amusing to me that after all my years working in intelligence gathering, don't you think Fontaine is quite intriguing? A catastrophe looms, yet ultimately, though, one must survive in order... You don't need to commit to anything right now, of course. I have a feeling that the situation will continue to evolve, and as your name is often connected with noble deeds, I'm sure we will work together someday. He certainly returned quickly. Neverette, is it over? For now, yes. But this issue will prove quite thorny in the long term. Thank you for protecting Furina. To put it simply, I used my power to force back the primordial sea and ก็ใช้พลังผนึกนำพลังวัณการไว้ So as expected,
The knave has turned up the permission granted. Whoa. It can't be that you're the real Hydro Archon, right? You can't tell us? If by the phrase you guys you are referring to Furina and I, then although I'm not sure just what you are trying to imply, I must clarify that I do not share her positions on a multitude of topics. I believe so. The fortress has a long and now another catastrophe will soon be upon us. Huh? You may be closer to the truth than you think. Oh? And what are you thinking? ราชามังกรวาลี Please do not be ทำหน้าแบบนั้นทำไม Furina? My apologies. We were just guessing randomly. You guessed correctly. Right. There's... Please, go. Well, since Fontaine's prophecy is all about sea... None of the currently living dragon sovereigns in the world. They say that when the first usurper arrived on Tivat, they seized a part of the dragon's power. There are 7 elemental... The dragon sovereign of water who lived through that era perished a long time ago. In any case, I believe I will not be able to do much, unless given the status quo, however. Oh, so we... I still have some urgent matters to attend to at my... please go right ahead. There's a place that Paimon wants. We'll see you another time. Take care. จบแล้วมั้งเฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอนึกว่าจบแล้วเนี่ยยังไม่จบอีกเควสยาวเรื่องอย่างนี้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของดูวิลเลตเราจะทำนี่ให้จบก่อนไหมเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้ววันนี้เราตั้งใจไว้แล้วว่าเราต้องจบบทที่4ฉากที่4ได้แล้วบทที่4ฉากที่5ของ42เราค่อยมาทำทีหลังไลฟ์นะกลับไปที่คุกอันนี้ไม่น่ายาวมั้งมันน่าจะเป็นพาร์ทจบแล้วแหละของบทที่4ฉากที่4เพราะว่าถ้าจบอันนี้เราจะได้เทียบกลุ่มดาวของตัวทาวเวลเลอร์อันนี้เราก็แค่กลับไปที่คุกเพื่อสอบถามสถานการณ์You guys are... You guys... and here... all right. Hey, it wasn't just... I was also transferred to work in the whenever he'd say... Hey, there's... These two. They sure are a lot warmer. Oh, well, if you say so. โอเคใกล้จบแล้วมั้งขอให้มันแบบไปสำรวจ4อย่างนี้จบแล้วเราก็ซีชวิน Are you still doing all right? We're fine. A few people of course. How did Nerva like Miss Sure Nerva? I ran into the... If you're not, just let me know if I'd like to take the... จบยังนะไปโซนห้องขังอีก
วิ่งยาวๆไปเย่หลันยังไม่เจอชายเลยเนี่ยหรือว่าต้องรอของในเรื่อง 4.2 วะ นี่เราหลบสปอยมาตลอดเลย แล้วเราค่อยมา คือค่อยไปอ่านสปอยทีหลังจากที่แบบเราทำหมดแล้ว ไม่สิ ก็คือเราทำเนื้อเรื่องหมดแล้ว แล้วก็แบบไปอ่านดูคนที่สรุป A bare-teethed cat? Well, well, look who it is. Traveler. Looks like you're recovering. Thanks to oh, right. Whoa, how did... She told me that it would... She didn't want to stress you out, that's all. Yeah. Okay, but check... You meant father? She said a few things that were... Her attitude towards you is even better. You should believe her. Oh, Paimon just remembered that she thought Linny was a bit too proud as well. Hey! Are you going to stay? Looks like it. Excellent. For real? Another in plot. Well, next time. ติดนิสัยกินน้ำชาจากริสลีแน่เลยพี่วิโรจน์เหล่านี้ ชอบเลี้ยงน้ำชาดีงามวิโรจน์เทสดี ริสลีคนผู้เล่นไทยเขาชอบเรียกพี่วิโรจน์เทสดี นี่ขนาดสปีดกึ่งสปีดในเรื่องเลยเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามันนานอย่างนี้เนี่ยลงไปข้างล่างไปดูสถานการณ์ Courier? Yeah. That's no excuse for... Lurvine, we're... Hello there. It's been quite the mess. And you? Yep. It can be. I mean, the... Oh, yeah? You two really are just... Not at all! ซึนใส่กันอีกไปหาลิซซี่เราลงไปดูข้างล่างไม่ได้แล้วแต่ว่าน่าจะผนึกไปเลย Do my eyes deceive me, or did I just see two inmates come back after making it to the surface? Some strange winds blowing of late. นักโทษที่พ้นโทษเดินกลับมาอีกแล้ว We wanted to see how the fortress is doing. Is it... We're fine, for the most part. Neuvillette came down and took care of the worst of it. If that's the case, why don't you just ask him to stay here? Oh, yeah, what a brilliant plan. Let's go convince the Udex himself to exchange the... He came here in a hurry and left without even stopping for a cup of tea. He did remember to take Miss Sigewin's gift with him, though. He sure sounds super... Miss Cloran has left as well. Were the gifts milkshake? Neuvillette got the milkshake. Cloran received lipstick instead. นูวิเลตเป็นนมปั่น คอลินเป็นลิปสติก Well, it's Neuvillette's own fault for making Sigewin worried about his health. Oh, and I have... Are these from Sigewin too? Nope. They're from yours truly. You've already wrapped up your work at the fortress, so you... For real? Then we can stay here? You may access the cafeteria for free. ค่าใช้จ่ายในโรงอาหารฟรีหมด Just remember to come complete your paperwork once it's time for your release. ติดใจการใช้ชีวิตเป็นคนคุกซะแล้วเป็นนักโทษ ติดใจการใช้ชีวิตเป็นนักโทษ ขนาดพ้นโทษแล้วเราก็ยังอยากกลับเข้ามาในคุก คุกนี่น่าจะดีจริงวะหรือเปล่า กลับไปพักผ่อนที่โซนห้องขังอีกหรือว่าจะจบแล้ว Take it easy. We're back in our cell again. We're no Beat. Huh? How did you know? Hey, that's not... It's like... There are so many bad things in the world. You're counting Paimon today? Then let's ask him. The last time we fell asleep, we should be safe. Alright then. Good night to you, traveler.
หลับไปแล้ว ไอ้ปาวาดนี่บอสใหม่ 4.2 เนี่ยจบแล้ว นี่มันต่อเลย บทที่ 4 ฉากที่ 5 แต่ว่าเราค่อยทำไลฟ์หน้า หรือถ้าทำตอนว่างจริง คือปกติเควสหลักผมจะเก็บไว้ทำในไลฟ์ แต่เควสโลกเนี่ยบางทีแบบขี้เกียจทำในไลฟ์อะมันกลัวมันจะยาวแบบอารานาราไงก็เลยแบบ ตอนนี้คือแบบ ผมจะไลฟ์เควสเฉพาะเควสหลักเท่านั้นนะไออาคอนเควสเทพเจ้า แต่ถ้าเควสโลกคือนอกไลฟ์หมดแล้ว หรือแม้กระทั่งเควสในตำนานเควสตำนานของเนื้อเรื่องตัวละครต่างๆมาเจอเควสโลกอีกเร็วๆจะไปรับไอ้นี่รางวัลชื่อเสียงฟอนเทน2:30แล้วเนี่ยไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย3 ชั่วโมงครึ่งแล้วไอ้เควสนี้ค่อยทำนอกไลฟ์แล้วหรือแม้กระทั่งสำรวจแมปเอาละจบเควสนี้สักทีได้กาชามาอีกโลนึงบทที่ 4 ฉากที่ 5 ก็ได้กาชาอีกโลนึงอยากได้กลุ่มดาวชาร์ลอตมากเลย เมื่อกี้ได้สติงเลดมานะ7 โลนับจากได้ฟูรีนา The world remains constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn, or a bubble rising through water. Transitory. เอาละ
อย่างน้อยเราก็จบเควสหลักเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ลงสตรีมแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับผม